Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat, basamo Uni tentang masak-mamasak di dapua. Iko Uni ka mamasak bubur sumsum. Iko bahan-bahannyo, iko tapuang bareh yo, sanak yo, sagalai. Iko sagalai ko lah banyak bana dapek ko, sanak. Iko santan kental ko, sanak yo, santan kental tok ini ko, sanak. Kito masuakkan, kito kacau samo aia yo, sanak yo. Galai. Kalau masih kental, tambah baliak. Iyo, galai, sanak yo. Kito kacau-kacau lo yo, sanak yo, kito larutkan dulu tapuang-tapuang ko. Diancuan tapuang-tapuang lo, bagumpal-gumpal ko rancak masak, sanak. Jan lupo agiah garam saketek yo, sanak yo. Lah larut aponyo yo, sanak yo, apo tapuangnyo tadi lah ancua sadonyo, sanak yo. Iko gulonyo saparampek, kito abuih samo aia, sanak yo, aia sagalai. Senek ka endok, sanak yo, tambah duo galai lah, sagalai. Yo, sanak yo, kito masak. Yo, iko kito agiah daun, apo, daun pandan. Iko kito agiah lo daun pandan yo, sanak yo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, dikacau-kacau taruih yo, sanak yo. Dikacau-kacau taruih. Kalau ndak dikacau, pokoknyo manggumpal pokoknyo. Kacau-kacau taruih yo, sanak. Sambia mangacau-ngacau, awak masak jo gulonyo yo, sanak yo. Bismillahirrahmanirrahim. Gulo merahnyo tadi yo, sanak yo. Agiah garam saketek, sanak. Bia baraceh. Sampai minyo kental, sanak yo. Dikacau-kacau taruih, sanak yo. Kan? Lah agak kentalnyo, sanak yo. Iko bubur sumsum Uni ko lamak bana ko, sanak yo, karena santan, santan kentalnyo, sanak yo. Iko kurang aia agaknyo ko, sanak. Kito tambah aia saketek lai, sanak yo. Tambah aia saketek lai, satangah lai, sanak yo. Kental bana yo. Awak bali yang lewat-lewat yo dah. Kurang mantap, Uni cubo lah masak surang yo, sanak yo. Nah, ikolah penampakannyo bubur sumsum ni, sanak yo. Nanti masak, caliak tu aponyo tu, gulo merahnyo lah mandidih. Lah masak bubur sumsum Uni, sanak. Alhamdulillah, wangi. Bubur sumsum Uni yo, sanak yo, kito matikan lah yo, sanak yo. Lah masak, lah mantap, sanak yo. Bubur sumsum ala Uni Susilawati Koto. Alhamdulillah, masak. Cubo kito caliak santannyo, sanak, apo namo, gulo merahnyo, sanak yo. Saketek lai masaknyo, sanak yo. Lah siap bubur sumsum Uni yo, sanak yo. Kito hidangkan yo, sanak yo. Karena sendoknyo cuman ciek, jadi iko je lah sendok yo, sanak yo. Mantap, sanak, wangi bana, sanak eh. Urang kental sado aja santan, sanak. Nah. Santan sendok eh, iko lelek, sanak ah. Nah, mantap, sanak. Wow. Bubur sumsum ala Uni Susilawati Koto. Sudah siap. Jangan lupa ya sanak ya subscribe-nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.